Биир нэлэмэн киэн алааска, ыраас күөллээх, хатыҥ чаран иһигэр таал-таал эмээхсин олорбута эбитэ үһү. Арай биир сарсыарда эмээхсин ойбоҥҥо уу баһа киирбит. Тыйрактар ини тимири темири массыына ини аттардаах ини холкуостаах ини лэгэнтэйин дьэбэтта ини сэгэртэй. Бэйэтин уус илиитинэн тигэн оҥорбут сиэдэрэй да сиэдэрэй ыаҕастардаах эбитэ үһү. Икки ыаҕаска уутун баһан баран, бараары халтарыс гына мууска тиэрэ баран түспүт. Уута тохтон, таҥаһа мууска хам сыстан хаалбыт. Ол сытан кэпсэтэр: «Муус-муус, бэккин доо?» Муус-муус бэрдим ханна барыай, гынан баран күн-күн уота миигин таах уулларар. «Күн-күн бэккин доо?» Күн-күн бэрдим ханна барыай, гынан баран былыт-былыт миигин саба бүөлээн кэбиһэр. «Былыт-былыт бэккин доо?» «Былыт-былыт бэрдим ханна барыай, гынан баран тыал-тыал обургу миигин үүрэн илдьэн кэбиһэр». «Тыал-тыал, бэккин доо?» «Тыал-тыал бэрдим ханна барыай, гынан баран таас-таас хайаҕа тиийэн иҥнэн хаалабын». «Таас-таас хайа, бэккин доо?» Таас-таас хайа бэрдим ханна барыай, гынан баран киһи-киһи күүстээх, миигинэн туһанар. «Киһи-киһи, бэккин доо?» Киһи-киһи бэрпин. «Бэт буоллаххына, миэхэ көмөлөс эрэ» Көмөлөһөн бөҕө буоллаҕа дии диэн баран оҕонньоро барахсан кэлэн эмээхсинин муустан туруорда уонна үөрэ-көтө балаҕаннарыгар сылаас чэй иһэ, ирэ-хоро кэпсэтэ бардылар. Хаамыстыыбыт биир тэҥҥэ казах нуучча молдаван.